urusan seluruh naroha. Imana mangaramuti hati-hati do pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna barita naudi nagabihatan dewata. Imana tersurat di Lukas bidu 15 ayat 1 ayat 10 tayo kamu mahatani di bata. Dungi di pasol torop akasi jalobeo do si pardusa diri natu ibana. Laho tumangyong hatana. Jadi marmungu maakaparisi do si boto surat ia hatana sida di jakono do akapardusa. Pola sapanganan ibana do nasida. Gabi di hatahon ibana maupaman tu nasida isi hamusala par biru-biru 100 anggota depar sada siani. Naso tu menggalhon nasia purusia do. Diladang laho mengalui naso taridai pai maju pangsa. Ia dung daposa depi umat tu abarana sielas nirohana. Jadi usaha ibana tu jabuna di Papua ali-alena doho barhuduna di doma tu nasida marlas niroha mahamurap do au ala Jepang au biru-biruku. Nama agui. Udo matuham sumat tu sido gumurang las niroha. Di bano kicang mida si pardusa sahala. Naolo pa rohana asa media sia pulusia partikor naso pola pa rohana sida. Ado maulani perempuan namar hebeng 10 hubang. Anggo magos ada siani naso pagarakot palito jala mana bagas na mangalita kas hubang nama kui pai maju pangsa ia dung jupangsa di Papua maakali alina hobar. Hudung nama dok marlas ni rohama hamurap dohot ahu alanang Jepang ahu upangku nama gue urok matuham sumat tusido masalah niroha di caro ni akka suruhan di bata mida sahana si pendosa na bahon rohana ima sahanu. Iya topik ni mingguta di halamohod di batado hamu baun niroha. Allah menginginkan pertobatan. Ada sebuah ilustrasi, setan sedang mengeluh kepada Tuhan. Ini cerita. Jadi dalam cerita ini didok setan mengeluh kepada Tuhan. Keluhannya dia berkata kepada Tuhan, kamu tidak adil. Begitu banyak pendosa yang melakukan banyak kesalahan telah kamu terima kembali. Gimana ibana? Tu dia bata. Ala hidup ibana dan adil di bata ala budak kalak perdosa di caloho musik ninna. Bahkan hidup ibana beberapa di antaranya kembali sebanyak 6 kali. Engkau selalu menyambut mereka. Ninna ibana rupanya apa yau ninna setanon hanya membuat satu kesalahan dan engkau telah mengutuk saya selamanya. Hal ini tidak adil. Nah, setanoma. Alai dok di batama. Tuhan menjawab, apakah kamu pernah meminta ampun dan pernah bertobat? Dungi sikma setani. Alada kiai mana meminta ampun do bertobat. Ai holana manenga-nenga do. Undon. Dia makarong saha porsiaw. Asabu itap tu si ara ditupukon jami taon tauji majolo pabagason sian ayaton asabui lam apit berengota nang tumuluta sigarapare. Di ayat 1 ayat tuli di Papua do alasan ni terpukon bahasa marupama Tuhan Yesus tuakan namanya ibana. Di tiki itu torok do akasi jalobeo do halak si perdosa mengutuk Tuhan Yesus. Asabu isolkot laho manangi hokkatana. Tabo todo sien barita noli anggo akasi jalobeo di papudik nasida di songo kala si perdosa di tonga-tonga ni halak jahudi. Ala termasuk do halako pegawai ni penjajah ni halak Rom. Jada dianggap do halako pengkhianat dianggap dong siaka perdosa. Jada didok do nasida pengkhianat ni halak Yahudi do didok akasi jalobeo.
Naung dianggap tokoh-tokoh masyarakat Yahudi halakon ima songon halak perdu sama manang idok sampah masyarakat mahalakon. Yang go halak Parisi do siboto surat saya mangiti madotorus akay isi di ida nasida na Roma itu Yesus. Asabuy nasida mengambil manang laho abay keputusan taringo tu bahwa Yesus dang sarobang do nasida. Jala mamujokon Yesus ma diluli nasida asabuy dihukum jala buy dia dili. Rodi nama bain ima sah tu na tersilang. Alani di ida nasida gudang torop akapardu sana Roma itu Yesus ay torhiba do marungutu manasida do panita yereng manakang ayat sada sampai itu tori nama di benasida parwarwahon di parwaro nasida ma Yesus pola do ngiri do hata nasida di jakon holo akapardusa sapang ano ko do nasida ninna tu Yesus ngiri do hatai di boto Yesus do ahana di rohani nasida ahana yang masa edang adong na kulip di simalong ni Yesus ay parbinoto do tuhat na Yesus jala ido na natahati dakon lapatan na dangadong na sudibon na to ni Yesus jala ido pendangang tulusan na sudido di boto Yesus nang akan na di pikiran di jolma manang na dia pe di bagasar roha bahkan apalagi halak Parisi do si boto surati di boto ibana di boto tuhata Yesus do ahana masa di halak si boto surat do Parisi taringo tu ibana sasitong na mangucuni do hidup bain na di bain upamai taringo tu nasida di upamon taida nak ni luar biasa do di ko baron upamai lahu paingoton Parisi do si boto surati alani taida manakang di ayat opa satu ayat oming lahu mangalusi ungutungu nasida ungutungu nyakka si boto patiki di patorang ma ima sada parangulu ni sahara paramahan na marmahani biru-biruna ay hirasudi do alak Yahudi marmahan biru-biru di samping ni na mangulatano manangka na martani litong do nasida gay marmah biru-biru dido iba nama molo adong sa halap par biru-biru 100 ekor biru-biru nin na marupani halitar gurang man yan iba ni mana dido iba nama aguan ma sada siyang biru-biru na gurangi na sen 100 si pasti do tinggal honon na siya pulsiya na somagui manang naburjui manang nahot na siya pulsiya lahu mangalui biru-biru nama aku siya biji ala niya ala takang ala mangugi lau dan binoto tu dia manibbil kemungkinan do liling manang mago ala jugul ala nung sitar pa mana puna biru-biru dungi lama parmahani mga biru-biru na magui ikut Jepang sa do nasada biru-biru na magui jala dung Jepang sa tumlas do rohana manang marhiti depe homa biru-biru itu abarana lapatan itu bingon na di biru-biru apeo nama tu abarana ima dalam las di rohana hiradang dihilalay hilalabe luca na mengalui manang dia pe dilului marupani pola roho mangabing biru-biru nama gue jala benon nama hera ungkapan las niroha manang syukuran do akali alena do berjauhna do akarongan nasa marga ala do alasan marlas niroha muro aho marlas niroha hita ala nga Jepang biru-biru nama gue gabi taringot iba rupani di huta di tahun 20-an adong di hutan nami sada keluarga mago horbonan dung mago horbonan sudi mangalui dung piga-piga are horbonan na mago on
dapo ma dung dapo horbonon suina malas di rohana gabe di ju akka hamina di huta rap mangan ala nunga dapo horbonai nampenian dak sedia nabi nenne rak marsipangan ala nunga mudak jalan nunga dapo na horbui songoni marupani las di rohana pola dom di hamina sahuda marsipangan do martangnya lapatan na songoni ma didok bahkan di pada tulus Tuhan di semua musim ima saringot tu sada ina nama goan ima nakagani didok ibana di papungu jala didok magoma sada ima heping manang kupang ni sada ina dungi didok iko para jala kuluran na bahkan disapui ipagala palituna manapi bekas ni mengalui upang nama kui paima Jepang sarupa ma tudusan ni nabi ni Tuhan Yesus songon paingoton siboto surati jala ido iba nama sumatu sima nang las ni rohani suru-suru ni marnida halakna olo mulak olo kembali olo roh tu debata bertobat dodol hodo dia pitui dungi dok Yesus matok kana begisa tujuan banedok songoni rupane hatakone sumatu sima gurang nas ni rohana di bado gicang mida si perdusa sahara naolo po roha asa mida sia pusia partigor na sopola po rohana sida dok Yesus marhite on lumubilas ni rohani permahani nang perbonogijang macakku sarat nama gue jala mulak tu di batang ima luar biasa na rupani olong ni roha alani dia makalong saha porsiam na perjulu berengota dia me hira sudido halak jahudi yakin jala makanguluhun pabua alak jahudi ima nakengani sai makasuguhun manang kelompok na eksklusif do nasida olam merasa diri dan natikos hira sodong do pakilalaan nyaka nasida rupani ima halak na asing dang tikos di rupan nasida ala di nasida akasi jalobeo nang dia tong doi nakaingani dapat jadi komate do dapat hakolongan ima di raha nasida apilang soni sakap ni dibata ia sakap ni dibata mariti Yesus ikon na mangalului do jana manglihat nama gue termasuk do itabatak hakabibi nyata hilalado sian sakah hatu ni dibata peluau kalak batak sian nakaingani perhatubanon yakasiburis perhatuban portibion gabi saat barita nauli saat Yesus tu tanah batak alai neng sudi kita Allah songon biru-biru nama gue nang mago hita na julu si Tuhan Yesus alai nungang mulak jala holong ron di batam jala gabi panya kita dihanguluan na saling nililing na alanima dia makadong saha porsiaon las drohan di bata dia kana olo pahuba rohana takas dui didok di bata marhite akka panangna pabua dang lomo rohana mida hamatian ni halak perdusa alai tung di halason ibana do kamu bau ni roha manudalhon pangalahu naroi ima akka namaralo tupati do tulun di bata hala jol maruhita jala natino pani di bata do hita siya daging do siya todinan ni bata murado hita medebu tu pangalaku na cenderung manglodo sa do akajaton alani pengaruh ni portibio do akahagyo ni rohay konir tabulok kon ikono lo mahita mangyoto Jesus ido alana di caman tao di teidama lamar taburak akadu sa namaragam jalanunga hira penyakit kanker na teida disudi sindi-sindi nguli jolmay idubain alam tolok jolma lumu biakka na poso na ni pertikeno medew to ka bahaya ngulu na
ni raja ni Portibion na ni raja ni Sibulis kamar juji ka narkobaon aka ulaon ha hulumon do aka meragam lope nang do nota asa muda manian tugas tadui la pawa huni asa bertobat na sida tugas tadu pawa huni asa porsia na sida dapat Tuhan Yesus Roma homakoko Roma hotibana ay dia holongi Yesus do aka jalma pardosa unang tatutuk diri tale bertobatlah Roma hita olo di bana sumeho dirina lau pelo kita pola mati bana dia matian niru hita kabi melua alani bau baroham jala pasesahon dosam tu Yesus asa marulupulup di bata marulupulup nang ima to di purbadi lau macalo hita masuk tu harajona di halamuhon di batado hamu baun ni rohani jome amen martaya mita mau lihat tema Tuhan di hom di pakuli hoai merhiti hatam nabadi amen.